ရပ်ကွက်မှတ်တံအသစ်၊ ပေါင်းတင်အသစ်၊ ပေါင်းတင်အနီအမည်း ဝယ်ယူသင့်ပါတယ်။ တစ် နှစ် သုံး တရားခံမဖြစ်အောင် ကြိုးစားပါ။ Ehón daiyari yó notún, holom ó notún, hala lal. Ek lombor, dui lombor, tin lombor asami no boniba. Abdul Hakimor áte holom diyaré notún daiyarir mazé bismillah hoi leká no fore fán. Holla haçat zaiba goi, théng haçat zaiba goi, át haçat zaiba goi. ရပ်ကွက် အလုပ်အသစ်၊ လက်နက်အသစ် စတင်သွားပါမည်။ Ehón daiyari yó notún, holom ó notún, ham ó notún, átiyar ó notún. Beggún notún, furan honó ham nái, mone raikba. အို ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်များ၊ မိတ်ဆွေ ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ၊ ဘဝတစ်ဆစ်ပတ်လုံး မှတ်တမ်းတင်ခဲ့ကြပါ။ Ó añár Ruáingga dustó ókkol, ó añár Ruáingga Arkanor zobinor uore asé de, baáre decót niyoli giyé de Musólin báiyain, añár bái bondú ókkol, mone raikba, ehón ziyán hoiyúm hotágan. Dom gorí gúmai gúmai, gúnzai gúnzai, gúmai gúmai, sinta gorí gorí, báfa sinta goríba. Añáráre duniyar mazé Allaye kiyólla fatháiye? Hone cíkka diyé? Duniyar uore cíkka Allaye haré de fatháiye? Hon nobiré de fatháiye? Ki age 2000 bosór hókumot goijjíl de nobiré de fatháiye? Náki 1500 bosór hókumot goijjíl de nobiré de fatháiye? Náki 900 bosór, 950 bosór hókumot goijjíl de nobiré de fatháiye? Last nobi honnúa? Last duniyabi ham komplit goríbolla, añára musolmanor ham komplit goríbolla de fathái diba hon nobi? Akéri nobi. Añára akéri nobir ummot. Akéri nobir ummot bicí dami. Hén damir ummot óiyaré añáráttu dami ham asé né nái? Yián sinta gorí saiba. Añára hon nobir ummot? Age 2000 bosór, 1500 bosór, 14 bosór, 950 bosór, héduggún hoiyólla ere duniyar ham komplit gorí no fare. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame 63 bosór hoiyólla duniyar ham komplit gorí diyaré duniyattú sola duniya fori foriyaré giyé goi. Becót zano, moloi mackor ókkol zedún asó edún becót zano. Becót zano, no zano zano. Tuáñra zano, zaniyaré gundai goródde iín. Zaniyaré gundai ar no goijjó. Allaré dhoóñro. Allar nobi cúarit no faiba de yián dhoóñro. Yián no hoitó sai. နမတ်မှာ ရေးထားသောအခါ ကျွန်တော်တို့၏ ကိုယ်ခန္ဓာ ခြောက်မျက်နှာမှာရှိသော ခြောက်ခု၏ နာမည်ကို မှတ်ထားပါ။ Añára nuwásor mazé tíyai de ottór mazé añárar gar borir só dhak, ho dhak, só dhak. Mosollat tíyai mogor tíyaiyaré sailé só dhak. Só dhak one no goniyaré tuáñra buzái diyum. Tuáñra buzí lo. Nizor gar cármottú Baitullah Córif kebela. Óine mone raikká Muslim báiyain. Nizor matár uottú Allah sai táikke, hátar sánor uottú Allah sai táikke. Tin lombor, mone raikba iín hotá hoiddé no. Tin lombor, añárar ficottún, nuwásot tíyai de ficottún, mone gorá foribó Azarail aiyér ficottún. Azarail aát táikke. Azarail de uggúa. Hé duniyai dheke engori zaibo, híndilla sinta bábona no goróiyo. Híba keén Azarail sairgúa fírissar mazé, bor fírissa sairgúa duniyar uore banai diyé dé héçe bútore, bor fírissa sairgúar fakór mazé lekí diyé Kul huwallahu córif. Kul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid, wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sairgúa fírissar fakór mazé leká asé. Kuran Córif alagaiyaré só. Ó moloi mackor ókkol, ó Bangal ókkol, Arkanor zobinot asé de tará, bidecót niyoli giyé de tará. Kuran Córif alagaiyaré só, no zanilé moloi aniyaré só. Kul huwallahu córif sairgúa bor fírissar fakór mazé leká asé. Tóile uggúa bor fírissattún 600 fak asé, 600 fak asé, iín tuáñra becók añáttu no zano. Hé Azarailottún duniya ekku góntar mazé, minetor mazé beggúnore hái felon honó befar no. Mone raikká. Toi sair lombor, banda hottún jahannam, banda hottú jahannam, banda hottú jonnot. Nise fusarator hoór uore tíyai. Nize fusarator hoór uore tíyaiyóre nuwás foridde. Kuror kecót dóri hoóde yían no hono, yían óibo deri. Héçe tíyaiyóre nuwás foridde. Ficót tíyaiyóre Azarail, uottú asé Allah, cármottú asé Baitullah, banda hottú asé jahannam, denda hottú asé jonnot. E goródde ham ilóre ki dendhíkka zaiba? Ki dendhíkka gile laf óibo añára musolmanolla? Náki bandhíkka gile laf óibo? Lakkon no óiba de saiyóre mafa zuwa gorí, fallar keñça zen uzu gorí diyóre falla saiba. Falla honnánor mazé e sissá nai, e felastagan fallar ekkulí di, thíkka bor ói zaiboi. E dinigan nize okulí di, thíkka bor ói zaiboi. Tóile fallar mazé keñça uggúa, falla diyan. Ekulí ekkán falla, ekulí ekkán falla. Tóile honó ekkulí zodi ettára kó sis fori di híkka eli zaile goi. Añára zodi dendhíkka no zai, bandhíkka gile, ekkai maileyó no óilibo, híkka onda háileyó no óilibo. Toi ki dendhíkka zaiba, ki bandhíkka zaiba? Bandhíkka gile jahannamot zaiba, wal zuzukot zaiba. Dendhíkka gile Allar jonnotot zaiba, jonnotor ferdusot zaiba. Aró zodi zuddó gorí, aró zodi Arkanor zobinor uore mujlim bái endilla buli hoi, mujlim maa boin endilla buli hoi, añára maa boinore zulum gorer, añára maa boinore zena gorer, maa cekkat ziyóre gorer, bafe cekkat ziyóre gorer, beta cekkat beçire gorer, nizor bafe cekkat bare bose zena gorer, maiya maincóre zena gorer. Ki hé zobinor uore ek fura rokto félai dile laf óibo? Náki Mogor fude fude duñri duñri táile laf óibo? Tuáñra akérat só na duniya só? Ó Muslim báiyain, bidecót neli giyói din akérat zobinor uore asó din hoódde. Tuáñra duniya sór né akérat só? Zodi akérat só dóri gele Mogor fude fude ar no duñriba, Mogor fude dura félai dogói. Añára eddur kama no goijjum. Muslim báiyain zetukkún foijjonto Arkanor zobinor uore ezzon basi asé, ezzon olla dóri zaiyum. Beggún cóhid ói zaiyum, boi no táikkum. Zobinor mazé ek fura rokto foribar fúañti fúañti cóhid. Cóhid uggúa zonnoti, hoddúr dami de yían. Kuran Córif algaira só. Tuáñra no zanile, moloi ano. Moloi dehái ane, ere hoito hó moloi ókkolore. Buzó ki añára musolman, keén dami musolman? Ar no hoiyum, Allah asmi se dur. တွင်တော်၏ အသက်ဘဝကို ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်များအတွက် ကူပါမည် ပက်ပါမည်။ သုမ္မ အင်ရှအလ္လာဟ်။ သုမ္မ အင်ရှအလ္လာဟ်။ တွင်တော်၏ အသက်ဘဝကို ရိုဟင်ဂျာဒုက္ခသည်များအတွက် ကူပါမည် ပက်ပါမည်။ သုမ္မ အင်ရှအလ္လာဟ်။ Añár Musolin mujlim báiyaindólla, añár hoiyat, añár cókti asé de yían hóros goríyum. Arkanor zobinor mazé rokto diyum. Arkanor zobinor mazé rokto dibálla toiyar. Añár sáñti bái zintú zintú fari hintú hintú añí ani ani loiyaré rokto diyum, zan di felaiyum. Arkanor zobinor uore zetukkún foijjonto mana gore, Borma boddise, zetukkún foijjonto añára maa boinor zulum no fura, zetukkún foijjonto añára hók no fai, zetukkún foijjonto añára bisar no fai, zetukkún foijjonto añára musolman mani no lo, luwa kuare añára zetukkún foijjonto añára no fai. Etukkún foijjonto añára Allaré kema no goríyum, fota no goríyum, Bormar murate no niyoliyum, Bormar murate zuddo goríyum, zan diyum, rokto diyum. Ó bái bondú ól, ó Musolin báiyain, Allar waste añárar nobiye goijjíl ham, añárar Hozrot Umore goijjíl ham, añárar Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala goijjíl ham. Umore rokto diye, Imam Hasan Husaine rokto diye. Hailla bina kiyamotor maçor mazé ki zuwab diba? Ihudir gura fua, 9 bosóror mazé cóhid óiye Hozrot Umar. Hozrot Umar ser asé. Añí to moloi no bái, no zanir, eddur hoi no farir. Ser asé, Hozrot Umaror gótona Kuran Córifot leká asé. 9 bosóror mazé cóhid óile, 9 bosór zobot cóhid óiye de, sur gorí gorí babottú Ihudir fua azan dito, kene kene ene ene cóhid óiye de, 9 bosór zobot cóhid óiye de. Ar zibá Makkar zobinor mazé Abu Jailla buli hoi asé, Óito fare Rosulor sasa falla, añí hoddúr no zani, ó báiyain. Abu Jahil hoddúr siniba, Abu Jahil to duniyar mazé ekzon asé de. Abu Jahil hoó, tuáñra nam tuwai fariba né? Abu Jahil hoó, nam to tuwai no fariba. 1 lak tiañ dile buzái dite Abu Jahil hoó nam tuwaibo né? Fáñci ki oddo goribo né buzái dite? E tui Abu Jahil niki bole, hé, oddo no hoibo, toba gora foribo. Hén Abu Jahillare añárar nobiye 700 motto góror mazé bole doot dil, nuwasor doot dil. 700 motto. Hé Abu Jahillare Mokkar zominot no dhoraito honikka no accíl. Zettót mazé Arfator moidanor mazé, héçe moidanor mazé lami giyói zuddór mazé. Mani uggúa maincór fúañti fottón gat félai de duwá gura fua. Sinta gorér. Ó Allah, gura fua duwá kella dile bole. Tóile gura fua uggúaye fusár lodde. Ó sasa, Abu Jahilla hoó de íba honnúa? Kiyólla beça tui gura fua? Ó sasa, Abu Jahilla bole añárar nobire bole foñsa uñçó zula zuli diyé nuwasor saidar mazé. Añárar Rosulore bole beci zalaiyé. Abu Jahilla ekká añáre dahá disi na. Ekkán ekkán bole bura manúic íbattú foila dor laiggíl, ekkán gori kúci laiggíl, añár fúañti di din gura óile gura kintu fúañti sáñti. Héen hoi ar uggúa kuli kuttá maijjé. Ó sasa, Abu Jahilla hoó de íba honnúa, íba ekká añáre dahá de, kiyólla beça tui gura fua? Ó sasa, Abu Jahilla bole añárar Rosulore beci dur dil. Añárar Rosulore bole uñçó foñsa zula zuli dil matár mazé, uñçó zula óile hottór óibo? Mucór zulat tina dhoon óibo, añátte zula fan no óibo. Beci bole dur dil, ekká Abu Jahillare ekká dahá dile, aijja noóile Abu Jahillare dekíle, noóile añí mori zaiyum boi, noóile añí cóhid zaiyum boi, noóile Abu Jahillare mari felaiyum. Gura íbattú bole ekkán ar dilor mazé kúci aiccé, foila dhoóñr aiccé. Héen hoité hoité Abu Jahilla gura loi foijjé goi. Sile kuras mare fangori loi félai hoddé goddana gurar uottún. Cókti ke no, hone diyé? Cókti hone diyé? Allaye diyé cókti. Izzot hone diyé? Allaye diyé. Izzot rokká gorar malik ke? Allah. Beizzoti gorar malik ke? Allah. Duniyar uore honiki beizzoti gori faribo? Allah zodi tuáñr fokke táile. 18,000 mohluke tuáñre kessú gori no faribo. Tuáñr iman ekin ekelas fakka táa foribo. Tuáñr ekin ekelas fakka tákile, tuáñre duniyabi 18,000 mohluke kessú gori no faribo. E hotágan mone raikkó, bói nai, no dhoraiba, zuddór lamite bói nai. Añára to zuddór lamite bói nai. Añára akéri nobir ummot, añárattú honó dhor nai, incállah.